E ta e declaracion di prensa di e fraccion di AVP. E declaracion di prensa aki ta bo por bisa hopi preocupante, to say the least, si mi por pone asina, y pesey mesora nos a manda un carta tambe pa presidente di Parlamento. Den e carta pa presidente di Parlamento mi a pidiele atencion pa e caso akinan, pasobra cu e presion cu e fraccion di AVP ta poniendo riba Ministerio Publico den esaki, nos ta considera como un metemento indebido y un metemento inaceptabel den Ministerio Publico y su trabounan. No ta por nada tin trias politica, anos aki na Parlamento ta un di e pilarnan di e trias politica y esey ta e wetgevende macht. Bo tin otro pilar, ta loke nos yama na Hulandes e rechtsprekende macht, y den bo tin e Ministerio Publico tambe aden, y bo tin uitvoerende macht tot gobierno. Pero nunca, nunca un Parlamento por duna impresion cu ta mete den imparcialidad di Ministerio Publico of cu mete especificamente den un investigacion. Palabranan cu ta sugeri cu Ministerio Publico ta tarda cos, palabranan cu ta sugeri cu Ministerio Publico no ta obhetivo, palabranan cu ta sugeri cu Ministerio Publico no ta haciendo su trabou manera ta, no por sali di Parlamento. Nos a pidi presidente di Parlamento tambe pa hala atencion di lider di fraccion di AVP riba esaki, y publicamente nos ta distancia nos mes tambe di loke cu fraccion di AVP a hasi, so nos conoce nos lugar, y e lugar di ningun parlamentario ta pa mete asina den investigacion. Finalmente, mi kier bisa, y esey ta loke mi a cuminsa cu ne, e asunto aki ya no ta di un persona, e asunto aki ya no ta tema di screening, e asunto aki ta di toma di decision. Aruba no por warda mas. Aruba mester di un gobierno, tin hopi cos ta andando, y cu nan un apelacion na tur esnan envolvi. Ban tuma un decision pa caba, ban pone Aruba na prome lugar.